Ikamata video ya msiku la lero mukhala mutadziwa mbiri ya P Diddy amene ndi odziwika kwambiri mu chamba chija cha hip hop, mmodzi mwa oyimba aku America. Ndipo mu video ya msiku la lero tikhala tikufotokozerana mbiri yomveka bwino ya P Diddy, ndipo tikhala tikuona kubadwa kwake, chiyambi chake, umwana wake, maphunziro ake, kuyamba ntchito yake, komanso kupambana mu nyimbo ndi zina monga zokhuza mabizinesi ake, moyo wake wa banja, milandu ndi mikangano, komanso nkhani zotchuka zimene ndi zosimikizika komanso zina zosasimikizika, ndipo zambiri mwezo zomwe ndi zododomesa. Ndipo ndiloleni kuti mu video ya mtsiku la lero tiyambe motere. P Diddy dzina lake lenileni ndi Sean John Combs, ndipo anabadwa pa 4 Novemba mchaka cha 1969 ku Harlem mu mzinda wa New York ku United States of America. Iye ndi mmodzi mwa anthu otchuka kwambiri mu nyimbo za hip hop komanso mu business pa dziko lonse, ndipo mpaka pano ali moyo. Umwana wake wa Sean Combs anali mwana wa Melvin Ew Combs ndi Janice Combs, ndipo bambo wake anamwalira mu chaka cha 1972, ndipo pamenepo nkuti Sean anali ndi zaka pafupifupi ziwiri zokha. Ndipo malingana ndi Sean Combs amakhulupirira kuti bambo wake anaombereredwa chifukwa cha nkhani zokhuzana ndi malonda a mankhwala osokoneza bongo. Ndipo atamwalira bambo wake, mayi yake a Janice ndi amene anamulera ndi kumsamalira yekha, ndipo anamulera mwakhama, ndipo anamphunzitsa kufunika kwa ntchito ndi kulimbikira. Ndipo Sean anakulira ku Mount Vernon kumeneko ku mzinda omwewu wa New York, komwe anayamba kuonesa chidwi chake pa nyimbo ndi malonda ali wachinyamata. Ndipo nkhani ya maphunziro ake ndiyonena kuti iyeyi anapita ku skulu ya sekondari ya Mount St. Michael Academy imene inali ya mpingo wa Katolika, kumene anali wochita bwino komanso wokonda masewera. Atamaliza sekondari analowa ku Howard University ku Washington DC, koma sanamalize maphunziro ake chifukwa anasiya kuti ayambe kugwira ntchito mu bizinesi ya nyimbo. Ngakhale sanamalize pa nthawi imeneyo, mu chaka cha 2014 anapasidwa degree ya ulemu kapena kuti honorary doctorate ndi Howard University chifukwa cha kupambana kwake mu bizinesi ndi kuthandiza anthu. Ndipo Sean anayamba ntchito yake ngati wophunzira kapena kuti intern ku Uptown Records, ndipo iye ankagwira ntchito mwakhama kwambiri, ndipo potsakhalisa anayamba kukhala wofunika kwambiri pa kampaniyo. Ndipo mu 1993 anayambisa kampani ya nyimbo yotchedwa Bad Boy Records, ndipo kampani inathandiza ojambula ambiri kuchuka kwambiri kuphatikiza The Notorious B.I.G., Faith Evans ndi ena ambiri. Ndipo mu 1997 anatulusa albamu yake yoyamba yotchedwa No Way Out, ndipo albamu imeneyi inamupasa mphoto ija yodziwika kwambiri ku America ya Grammy, ndipo inali yopambana kwambiri. Nyimbo zake zina zotchuka ndi monga I Will Be Missing You, Can't Nobody Hold Me Down, Bad Boy for Life, zimene zikupezeka mu albamu ya No Way Out. Iye wapambana ma Grammy Awards atatu, ndipo wakhala mmodzi mwa oyimba olemera kwambiri mu hip hop. Nkhani yokhuza ma business a Sean Combs kupatula nyimbo, P Diddy ndi wa business wankulu, ndipo iye wachita zinthu monga izi. Anayambisa brand ya zovala yotchedwa Sean John, ndipo anagwira ntchito ndi kampani ya mowa ya Ciroc Vodka, ndipo anayambisa TV network yotchedwa Revolt TV, ndipo wachita ntchito zopanga mafilimu ndi mapulogalamu apa TV. Business zake zinamupangisa kukhala ndi chuma chochuluka kwambiri kupatula kuti nyimbo zakhalanso zikumupindulira. Ndipo moyo wake wa banja okhuza Sean Combs amene pano ndi odziwika kwambiri ndi dzina loti P Diddy ndionena kuti ali ndi ana oposa asanu ndi mmodzi kapena kuti 6, ndipo wakhala ndi zibwenzi zosiyanasiyana koma sanakwatire mwalamulo kwa nthawi yayitali.
Mwanjira ina anawa ndi azibwenzi malingana ndi malamulo aku America. Palibe official marriage kapena kuti ukwati umene ndi osindikizidwa umene adayenda motsatira malamulo kupita kukakumana ndi ma officials kapena kuti anthu amene amayendetsa nkhani za ukwati ku America. Mwanjira ina iyeyo adabereka anawa mu akadzi amene adali nawo pa ubwenzi, koma ana ake onse ndi oposa asanu ndi mmodzi kapena kuti 6. Iye amadziwika kuti amakonda banja lake ndipo amaonesa chikondi kwa ana ake nthawi zambiri pamalo ochezera pa intaneti. Zokhuza moyo wake wa banja amakonda kuuonesera pa intaneti osati muonekera like momwe timadziwira anthu kukumana nawo ali ndi akadzi wawo komanso ali ndi ana awo akuchita zosangalalira limodzi. Ndipo titatha kuona moyo wa banja lake, Sean Combs kapena kuti P. Diddy sanakhale moyo oyera okhaokha, wakhalaponso ndi nkhani zina zokhuza milandu komanso mikangano ndi azinzake. Ndipo pa moyo wake wonse P. Diddy wakumana ndi mikangano ndi milandu yosiyanasiyana. Ndipo zomwe tikamba apa zosimikizika ndi zonena kuti wamangidwa kangapo mbuyo mu chifukwa cha nkhani zokhuza nkhondo kapena mfuti, koma milandu ina inachosedwa mabwalo a milandu ponena kuti samamupeza olakwa. Ndipo mu chaka cha 2023 ndi 2024 anakumana ndi milandu yokhuza nkhanza zakugonana ndi kugwiririra, ndipo milandu ina pakana lero idakali nkhoti ndipo ikufufuzidwa. Iye wakhala akukana milandu yambiri ndipo amanena kuti zina mwazonena ndi zaboza anthu anangochita kungomupekera. Ndipo ina mwa milandu imene ndiyosasimikizika ndiyonena kuti pali mphekesera zambiri pa intaneti zokhuza moyo wake wachinsinsi. Komabe nkhani zambiri zimafunika umboni wolimba komanso chigamulo cha khoti kuti zisimikizike. Kotero padakali pano palibe umboni uliwonse umene udabwera poyera woonesa kuti iyeyi amachitale zinthu zimene anthu amafotokoza kuti ndi zazinsinsi zokhuza sataniki, zokhuza kugonana ndi amuna anzake, zokhuza kuchita zinthu zodabwisa kwambiri zimene ndi zoopsa ndithu, komano palibe umboni uliwonse. So momwe wakulira moyo wake, Sean Combs wachokera ku moyo wosauka ku Harlem mpaka kukhala mmodzi mwa anthu olemera kwambiri mu makampani azosangalatsa. Iye wakhala chitsanzo cha munthu amene wagwiritsa ntchito luso kulimbikira ndi mwayi kuti apambane, komabe dzina lake lasokonekera kwambiri chifukwa cha milandu imene yakhala ikuchitika m'moyo mwake. So P. Diddy ndi munthu otchuka kwambiri mu nyimbo ndi business. Moyo wake uli ndi mbali ziwiri, kupambana kwakukulu komanso mikangano yambiri, ndipo mpaka lero ali moyo, ndipo nkhani za milandu yake zidakali nkhoti. Chigamulo chomaliza chizadziwika kudzera mwa malamulo. So iyi ndi mbiri yake yonse yomveka bwino yomwe P. Diddy ali nayo yokhuza moyo wake. So ndimafuna nditadziwa kuti kodi inu mukuganiza chiyani? Kodi P. Diddy azakhalabe chitsanzo chakupambana kapena milandu izasintha mmene anthu amamuonera? Talimbani maganizo anu mu makomenti, ndipo musayiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani nkhani zokoma zochuluka zimene timakhala nazo kuno ku Sam Mavita YouTube channel. Ndipo tili wokonzeka kukupatsirani mbiri iliyonse ya munthu aliyense amene inu mwina mumankonda koma zambiri za iye simumaziziwa. Pano pa Sam Mavita titha kukupatsirani chilichonse chimene mumakonda, ndipo tili pano ife kukusangalatsani kukupatsirani ma update omveka bwino komanso osimikizika ndi zomwe ndizoziwika kwambiri pa dziko lapansi zimenenso zili ndi umboni. So mu video ya msiku la lero mudali ndine wanu wa nthawi zonse Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda monga ndakamba kale musayiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kukupatsirani ena mwa ma videos amene tili nawo pano pa Sam Mavita YouTube channel.